Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, pada hari ini Abang Tanya akan menunjukkan atau berkongsi cara-cara untuk kita mengenakan um, atau memakai tanjak ya. Jadi yang betul. Jadi pada hari ini Abang Tanya ada dua jenis tanjak yang akan Abang Tanya sharekan. Okey, yang pertamanya nahoda terung dan juga balung raja ya. Jadi waimah apa jenis tanjak sekalipun yang nak dipakai ni sebenarnya nak menunjukkan kehalusan ataupun kecantikan budaya Melayu itu sendiri. Jadi si pemakai haruslah mengenakan tanjak itu dengan sebaik-baiknya ya. Jadi kita akan cuba yang pertama ya, bagaimana kita boleh mengenakan tanjak nahoda terung ini. Okey, nahoda terung adalah tanjak yang digunakan di atas kapal ataupun di pelayaran. Jadi nahoda terung sendiri adalah merujuk kepada laksamana kapal ataupun the person in charge atau di atas kapal. Jadi kalau tuan-tuan nampak ya, tanjak ini agak tinggi ya. Jadi dan nampak dominan kan. Alright. Dengan layar ya, bentuk kapal layar pun, yang bentuk layar kapal pun kan. Jadi pemakaiannya mana-mana tanjak pun sebaiknya dipakai daripada dahi ataupun muka ya, ataupun tepatnya daripada dahi ke belakang. Jadi tengok ni ya, kita tengok mana setengah dahi kita ya, dipakai setengah dahi ke atas, jadi ke belakang gitu ya. Tunas seharusnya berada di selari dengan telinga kanan ataupun di belakang, sedikit di belakang telinga. Tapi dalam kes nahoda terung ni, saya fikir amat cantik kalau dipakai apa maksudnya, ujung layar ini sebaris dengan hidung ya. Jadi nampak? Okey. Ingat kita punya tunas ataupun ya daun ikatan ni harus berada di atas telinga. Jadi ini adalah pemakaian untuk tanjak nahoda terung ya. Jadi nampak dia maksudnya begitu prominent ataupun signifikan untuk kedudukan seorang laksamana kapal ya, di atas sebuah pelayaran ataupun untuk kita mengemudi kapal lah. Jadi ini adalah nahoda terung ya. Saya tak pasti ya berasal daripada, tapi daripada segi nama itu sendiri ya, terung itu seingat saya merujuk kepada sesuatu kelompok ataupun kaum Bugis, atau terung itu merujuk kepada kaum Bugis yang menduduki pantai pada ketika dahulu. Alright, kita pergi kepada tanjak yang kedua ya. Tanjak yang kedua ini nama pun balung raja ya. Jadi lihat kepada bentuk tanjak ini sendiri ya, begitu prominent begitu tinggi ya. Jadi sudah tentulah dia merujuk kepada kedudukan si pemakai ya. Jadi sama juga ya, cara memakai yang betul daripada hadapan ke belakang. Pastikan tunas daun ini ya berada di
sebelah kanan ataupun di atas telinga kanan. Ya, nampak? Jadi ini adalah pemakaian bagi balung diraja. Balung diraja, balung raja ni ya, banyak dipakai oleh ya, kaum kerabat ataupun istana negeri Selangor, ya. Jadi saya tak nampak dia digunakan di mana-mana negeri lain. Okey, ya, beginilah pemakaian yang cantik. Balung raja ni sering dipakai atau digunakan oleh pengantin ataupun raja sehari, ya, menjadi pilihan anak-anak muda ataupun perancang perkahwinan atau rumah andam, ya. Sebab kalau tuan nampak dia lah tinggi, cantik, segak dan nampak kemas, ya. Okey, jadi begitulah cara pemakaian yang betul ataupun kedudukan tanjak yang betul bagi kegunaan rakyat-rakyat biasa lah. Okey, terima kasih. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, pada hari ini Abang Tanya akan menunjukkan atau berkongsi cara-cara untuk kita mengenakan atau memakai tanjak, ya. Jadi yang betul. Jadi pada hari ini Abang Tanya ada dua jenis tanjak yang akan Abang Tanya sharekan. Okey, yang pertamanya nahoda terung dan juga balung raja, ya. Jadi waimah apa jenis tanjak sekalipun yang nak dipakai ni sebenarnya nak menunjukkan kehalusan ataupun kecantikan budaya Melayu itu sendiri. Jadi si pemakai haruslah mengenakan tanjak itu dengan sebaik-baiknya, ya. Jadi kita akan cuba yang pertama, ya, bagaimana kita boleh mengenakan tanjak nahoda terung ini. Okey, nahoda terung adalah tanjak yang digunakan di atas kapal ataupun di pelayaran. Jadi nahoda terung sendiri adalah merujuk kepada laksamana kapal ataupun the person in charge atau di atas kapal, ya. Jadi kalau tuan-tuan nampak, ya, tanjak ini agak tinggi, ya. Jadi dan nampak dominan, kan? Alright. Dengan orang kata apa, layar, ya, berbentuk kapal layar pun, yang bentuk layar kapal pun, kan? Jadi pemakaiannya mana-mana tanjak pun sebaiknya dipakai daripada dahi ataupun muka, ya, ataupun tepatnya daripada dahi ke belakang. Jadi tengok ni, ya, kita tengok mana setengah dahi kita, dia dipakai setengah dahi ke atas, jadi ke belakang, gitu, ya. Tunas sebaiknya seharusnya berada di selari dengan telinga kanan ataupun di belakang, sedikit di belakang telinga. Tapi dalam kes nahoda terung ni, saya fikir amat cantik kalau dipakai apa maksudnya, ujung layar ini sebaris dengan hidung, ya. Jadi nampak? Okey. Ingat kita punya tunas ataupun, ya, daun ni, daun ikatan ni harus berada di atas telinga. Jadi ini adalah pemakaian untuk tanjak nahoda terung, ya. Jadi nampak dia
maksudnya begitu prominent ataupun uh, uh, signifikan untuk kedudukan seorang laksamana kapal, ya, di atas sebuah pelayaran ataupun untuk kita mengemudi kapal lah. Jadi ini adalah Nauda Terong, ya. Saya tak pasti ya berasal daripada, tapi daripada segi nama itu sendiri, ya, Terong itu seingat saya merujuk kepada sesuatu kelompok ataupun kaum Bugis, atau Terong itu merujuk kepada kaum Bugis yang menduduki pantai pada ketika dahulu. Alright, kita pergi kepada tanjak yang kedua. Ya, tanjak yang kedua ini nama pun Balong Raja, ya. Jadi lihat kepada bentuk tanjak ini sendiri, ya. Begitu prominent, begitu tinggi, ya. Jadi sudah tentulah dia merujuk kepada kedudukan si pemakai, ya. Jadi sama juga, ya, cara memakai yang betul daripada hadapan ke belakang. Pastikan tunas daun ini, ya, berada di sebelah kanan ataupun di atas telinga kanan, ya. Nampak? Jadi ini adalah pemakaian bagi balung diraja. Balung raja ni, ya, banyak dipakai oleh ya, kaum kerabat ataupun istana negeri Selangor, ya. Jadi saya tak nampak dia digunakan di mana negeri lain. Okey, ya, beginilah pemakaian yang cantik. Balung raja ni sering dipakai atau digunakan oleh pengantin ataupun raja sehari, ya, menjadi pilihan anak-anak muda ataupun perancang perkahwinan atau rumah andam, ya. Sebab kalau tuan nampak dia jelah tinggi, cantik, segak dan nampak kemas, ya. Okey, jadi begitulah cara pemakaian yang betul ataupun kedudukan tanjak yang betul bagi kegunaan rakyat-rakyat biasa lah. Okey, terima kasih. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum.